Alustame siis selle vaimuandide kolmanda osaga ja mul on ees siin Kenneth Eigani vaimuannid. Selline õhukene raamat tuli mulle koju ja kuna praegu tundus, et Eesti pealt ei olnud saada vaimuande käsitlevat raamatut sellisel eraldi viisil, siis mõtlesime, et jagame seda siin isekeskis, et ei peaks kõik inglise keeles üritama lugeda. Ja eelmised korrad me rääkisime seda põhjust, kuidas me selleni jõudsime, et see oli mitte meie enda leiutis, vaid Jumal ise, kes näitas seda lehekülge piiblist 1 Korintuse 12 mulle unes. Enne ärkamist oli see lehekülg mul silmade ees ja selle kõrval roostes elektrikilp ja ma sain aru, et koguduse vägi, see väekapp, see power, see väekilp või elektrikilp, nii-öelda, kus see power läbi tuleb, see oli täiesti kinni roostetanud ja ilmselt kõik need klemmid ja hoovad seal ja need lülitid samamoodi. Ja võib-olla oli seal ka osa neid lüliteid läbi põlenud. Inimesed põlevad läbi vahel ja loobuvad ja ei julge enam vaimuandides liikuda, ei julge enam prohvetlikku kõnet usaldada, ei julge kellelegi enam midagi öelda, sest võib-olla nad kuskil saanud kõrvetada või on olnud reaktsioonid inimestelt sellised, et algaja on nii ära ehmatanud, et on öelnud, et mitte kunagi enam ma ei tee enam ennast lolliks või ei pane ennast tulejoonele. Et ma tahan, mul on elu armas ja ma parem ei ütle mitte kellelegi mitte midagi. Ja niimoodi oli see ajastut elektrikilp juba täiesti kinni roostetanud ja Jumal ei ole sellega rahul, sest koguduselt röövitakse väga võimsad võtmed ja väga võimsad väeatribuudid. Kogudus on alati palvetanud väge ja on alati ohkinud ja ahastanud ja halisenud, et miks ei ole väge ja üldse pole väge ja mingeid vägevaid tegusid ja imesid ei ole ja üldse ei saa aru, kus Jumal on ja Jumal nagu ei räägi ja milles asi. Ja sealsamas kõrval teises koguduses Jumal räägib kogu aeg, asjad juhtuvad kogu aeg. Võid näha videotest, võid näha YouTube'is, võid lugeda raamatutes. Jumal on kogu aeg vägevalt ja võimsalt liikvel ja tegutseb, räägib, ilmutab, paljundab toitu, teeb selliseid imesid. Tundub, et asi ei ole Jumalas, aga miks siis mõned kogukonnad on kuidagi kuivale jäänud? No vot, tuleb võtmed üles otsida ja tuleb see elektrikilp lahti muukida ja tuleb vaadata, miks need hoovad, mille kaudu vägi tuleb, need lülitid, mille kaudu vägi kogudusse tuleb, miks need kinni roostetaan, miks need katki on, miks need puruks on, miks nad ei tööta. Ja kui vaadata ja parandada need ära ükshaaval, iga selline lüliti, siis vaata, kuidas hakkab vägi tagasi imbuma kogudusse. Järjest ja järjest, eks. Kurat on viimasel sellel eelmisel sajandil ja sajandi lõpus seal 90ndad ja kui hakkas rohkem rahvas liikuma vaimuandides, julgemalt usaldama, välja öelda, mida Jumal räägib ja näitab, siis läks ka kurat metsikult kohe pöördesse ja tegi kõik selleks, et kustutada iga tulesäde. Ja üks tüüpiline vahend, kuidas 90ndatel saatan kustutas ära vaimuametid ja vaimuannid, mõlemad, oli läbi religiooni vaimu, mis töötas läbi võimukate või koguduses, ütleme juhatuses või juhtkonnas olevate inimeste kaudu. Ja kui keegi koguduses hakkas midagi ütlema
et Jumal ütles talle või et ta nägi ilmutust, nägi palves nägemust või et ta kuulis Jumala käest mingit sõna või kui ta tuli ja midagi seda püüdis välja öelda, siis tavaliselt oli reaktsioon kohutavalt halvaks panev, süüdistav, alandav ja väga paljud sellised annid tapeti ennem, kui nad said üldse ennast liigutama hakata. Mul tuleb meelde, see oli ühes koguduses 90ndate, kas 95 aasta või 96 aasta, kus Jumala vaim andis mulle sõnumi minu oma südames ja ülistuse ajal näitas mulle nägemuses ja rääkis ja ütles, kusjuures ma olin siis 2 aastat päästetud, 1, 2, 3 seal vahel niimoodi, ütleme üsna noor kristlane. Jumala vaim selgelt minu südames rääkis ja ütles, et te palvetate, et maailm ei teeks enam aborti. Tohutu selline elupooldajate liikumine oli. Ja ütles, te palvetate siin, et maailm ei teeks aborti, aga minu kogudus on teinud aborti päris algusest saati. Ja siis ütles mulle niimoodi, et mis te arvate, et see oli üks koosolek, kus palvetati metsikult sellise hästi suure sellise paatosega, et Jumal, kus on prohvetid, kus on Karl Reitsid, kus on kõik see, pole enam tead neid, kes päästaks ja hoiataks Eesti rahvast, kus on kõik prohvetid. Ja mina samal ajal koha peal kuulen ja Jumala vaim räägib mulle niimoodi. Ütleb, mis te arvate, et ma saadan teile küpseid ja valmis prohveteid ja apostleid, kes astuvad uksest sisse ja on kohe algusest peale küpsed. Ütles täpselt nii, nagu kui ma saadan ühe lapse, on kõigepealt on eostumine, on see kasv, on sünd, on vastsündinu, kes tuleb õpetada sööma, tuleb õpetada ta roomama, kõndima. Sest ma ei saa teile saata ju mitte ühtegi prohvetit, ma ei saa teile saata neid apostleid, te tapate nad ju kõik kohe ära. Kujutate ette, sellist sõna, sellist juttu rääkis Jumal mulle. Laval käis tohutu palve, siukene käte ringutamine taeva poole, Jumal saadab prohveteid. Ja mina olen vast päästetu ja Jumal ütleb, ma ei saa ju saata, te tapate kõik ära. Sest kui keegi tõuseb koguduses, kes ütleb, et ma nägin unes või ma nägin nägemuse või et ma kuulsin Jumala häält, siis ta tehakse maatasa ja talle reeglina öeldakse, Jumal räägib pastori kaudu. Kes sa selline oled? Ja see ta lintšitakse niimoodi ära, et see algaja, tal on 2 võimalust. Kas ta jääb igavesti vait ja muutub ise üheks selliseks hundiks või ta peab lahkuma kogudusest. Ja Jumal ütles, et koguduse käed on verised ja näitas mulle, et need haavatud, kes on, see oli, ma räägin sinna aegadest 90ndad, võib-olla enne seda ka, eks. Et ma tänapäeval ei tea, ma ei usu, et täna see nii hull on enam. Aga Jumal ütles mulle, et koguduse käed on verised, sellepärast et kõik need, kes on katki läinud, haiget saanud, segaduses, kes on nende religioossete variseride poolt, nende huntide poolt koguduses lõhki tõmmatud, kes on ära läinud, nad olid liiga noored, et jääda ellu seal väljas üksi. Ja nad said saagiks ja väga paljud langesid, väga paljud läksid maailma tagasi. Ja Jumal ütles, et see veri on koguduse käte peal. Ja see oli väga ränk ja julm sõna. Ja sama kehtib ka vaimuandide kohta, sest et mitte ainult see, et kui pole prohveteid, me ootame, et väljast tulevad suured prohvetid. Küsige neilt, kuidas nad said rahvusvahelises teenistuses olevaks prohvetiks. Küsige, mis hind see oli. Küsige, kuidas nad alustasid. Siis te saate aru, miks Eestis ei ole selliseid võimsaid prohveteid tuntud ja teatud, kes liiguksid ja teeniksid mööda Eestimaa kogudusi. Võib-olla mõni on, aga neid ei nimetata selliseid, ei tunta selle nime all, et ta on prohvet. Miks? Sest me oleme olnud kohutavalt efektiivsed. Kõik need eostatud
need Jeremiiad, keda Jumal tundis juba ema ihus, me oleme olnud tohutu efektiivsed neid halvustama, maha tegema ja nende andi aborteerima. See ei ole normaalne, sest et piibel ütleb selgelt, Peetruse kiri ütleb, sest Jumal on andnud kogudusse mõned apostleiks, mõned prohveteks ja nii edasi. Ta on andnud kogudusse. Kui pole, siis küsimus on, kus on? Jumal ütles tookord seal, kui ta minuga seal rääkis, sellel koosolekul, ta ütles mulle, et te hüüate, et kus on. Mina küsin vastu, jah, kus nad on. Mõtlen, Jumal rääkis minuga juba väga otsest keelt siis, 2-aastaselt, juba algusest peale tegelikult. Ta rääkis minuga väga otse, alati armastusega, aga puhas, selge, aus tõde. Ja sa ei saa kunagi seda ümber lükata, sest see lõikab sust läbi ja sa tead, et see on praegu tõde, mis ta ütles. See on tõsi ja see on alati taastav ja õnnistav, nii et sa tead, et oi, ma ei näinud ennast selle külje pealt. Ups, anna andeks ja sa ei tee seda enam kunagi. Jumala tõde vabastab. Ja seal selles koguduses, kui ta seda ütles, siis ta ütles, et teie küsite, et kus on kõik apostlid ja prohvetid. Ma küsin teilt sama küsimuse vastu. Kus nad on? Sest lugege, mina olen andnud kogudusse apostlid, prohvetid, õpetajad, kõik need. Mina olen andnud, kuhu te nad panite. Ja nüüd mul on tunne, et Jumal toob selle praegu uuel ringil tagasi. Ja püüab uuesti nüüd üles ehitada, alustades algusest. Keegi ei saa millekski ega kellekski ennem, kui ta ei õpi ära pudipõlle ette siduma, iseseisvat lusikat hoidma. See kõik hakkab vaimuandidest. Kui sa oled vaimuandides hakanud liikuma, siis aastate jooksul, kui sa oled nendes ustav, kui sa ei löö kartma, kui sa puhastad seda, tõesti puhastad, sest alguses on raske kuulda, alguses on sellisel innukal, tulisel vastpäästetul, tal on hing risti põiki jalus. Tal on omaenda piibli teadmised jalus, tal on see 2-3 õpetust, mis ta koguduses kuulis, see on tal peas risti põik ees. Ja siis, kui see sõna tuleb, see vastpäästetu võib anda tihtipeale sinna oma hingelise värvingu juurde või oma koguduse doktrinaalse värvingu annab juurde. Ja see kõik võtab aastaid sellist leelise sulatamist ja puhastamist. Jumal tõesti puhastab ja säilitab nii kaua, kuni lõpuks lõpetatakse ära see Jumala sõna moonutamine või värvingute või intonatsioonide andmine või oma poolt lisamine. Jumal ütles mulle ükskord, kui ma õppisin alles vaimuandides liikuma, seal oli prohvetlik kõne ja ma olin nii elevil sellest, sest et Jumal rääkis päriselt ka. No ja siis, aga ma ei olnud ära tabanud seda, et kui Jumal lõpetab, sa tunned vaimus ära, kui ta lõpetab, see on nagu, see läheb nagu alla, see pinge nagu ja vaikus on ja siis on aamen. Ja see on kõik. Aga minu hingeelevus oli nii suur, et ma ei tahtnud, et ta lõpetab. Ja ma püüdsin sinna veel midagi juurde panna. Ja sellel oli väga nagu siukene kopitanud maitse juures, see ei olnud hea. Ja Jumal ütles mulle pärast, kui ma küsisin, et miks mul nii paha oli pärast, et sa ju rääkisid Jumalaga, miks mul pärast niisugune lüüasaamistunne oli. Ja Jumal ütles mulle, surnud kärbes paneb haisema võide valmistaja õli. Sa lisasid oma surnud kärbse sinna juurde. Ja vaata selle välja puhastamine, need alandused, need piinlikud hetked, kõik see koperdamine, kõik see iseenese täis lödistamine, kui sa õpid seal lusikaga pudipõllega sööma, eks. Kui sa selle kõik oled läbi teinud ja ei ole järgi jätnud, armastad Issandat, otsid teda edasi ja ei jäta järgi, ikka püüad kuulda, ikka püüad aru saada, mida ta näitab, siis see ain puhastub välja.
ja vastavalt sinu ustavuse mõõdule hakatakse lisama ja ühel või teisel viisil võib see and hakata formeeruma nagu selle vaimu, selle kutsumise ja selle ameti ujusse. Aga algame me kõik sealt algusest. Nii et kui inimesed ei tea, milleks või kelleks või et ta teab, et südant nii täis ja tahaks nii väga Jumalat teenida ja kõige südamega, terve eluga. Aga kui üldse ei tea, mis suunas liikuma hakata või kuidas üldse kasvada nendesse, siis on see üks viis, olla ustav piskus. Kuulda iga päev tema häält, lugeda sõna, oodata teda, kirjutada üles unenäod, kirjutada üles iga mulje palves, iga väike tarkuse sähvatus palves, iga pilt palves, kirjutada see üles, mõelda selle üle järgi ja mitte nii väga pasundada alguses. Vaadake, mis Joosepiga juhtus. Ei ole vaja iga asja minna pasundama. Oota, palveta, vaata, kas läheb täide. Kui läheb täide 5+, oled nii rõõmus, saad julgust juurde. Võib-olla saad hakata vaeva palvepartneriga jagama. Ennem kui sa lähed nii-öelda koguduse ette, ütled, Jumal ütles mulle või veel hullem, ütled, nii ütleb issand. Ja siis on täielik selline maal ja maha porilumpi, eks. Ja issand ei öelnud seda. Et saab oma, kui sul on hea palvepartner, kellel on hea tunnetus, katsuge läbi, palvetage, vaadake, kas on sõnaga kooskõlas. Niimoodi see asi algab. Aga jutt jutuks. Vaatame seda siis täna seda tunnetuse sõna. Siin see 1 Korintuse 12. Ta ütleb tunnetuse sõna on tegelikult teisel kohal 12.8 salm. Nii antakse ühele vaimu kaudu tarkuse sõna, teisele aga tunnetuse sõna sellesama vaimu poolt. Tunnetuse sõna on teisel kohal, aga ma alustan sellest, sest ka siin selles Kenneth Hagini raamatus ta alustab tunnetuse sõnaga. Ma vaatan, kust ma siit selle leian alguse. Osa asju ma rääkisin juba ära. Nii, kõigepealt see tunnetuse sõna. See on just nimelt sõna. See ei ole täispikk profeteering koos tuleviku sõdade ennustamisega ja riigikordade kukkumisega ja sarviliste tõusmisega ja see on sõna, see on sõna otseses mõttes sõna. Ja see on selline vaikne sõna, mis lupsab üles su vaimust. See on üks lühikene fragment. See on üks teadmine ja üks nagu fakt või asjaolu, mis väljendab Jumala vaatevinklit, seda Jumala teadmist, kas praeguse hetke olukorra kohta või mineviku kohta. Nii et tunnetuse sõna ei kuuluta mitte kunagi tulevikku ja ei õpeta sulle, kuidas käituda, see on tarkuse sõna. Tarkuse sõna on see, mis räägib, milleks sul vaja tarkust on. Tarkust on vaja selleks, kuidas teada, kuidas edasi liikuda, mida edasi teha, mis ootab ees, kuidas selle suhtes käituda. Piibel on seda täis kaanest kaaneni, tarkuse sõna. Tunnetuse sõna annab sulle praegu teada tõe selle olukorra kohta ja ka võib-olla mineviku kohta, mis minevikus oli. Sellega see on selline kõige jämedam joon, kuidas saab eristada, mis on tunnetuse sõna, mis on tarkuse sõna. Nad on väga harva, on nad täitsa üksi, ma toon näiteid ka, on täitsa üksi ka võid saada tunnetuse sõna. Aga kui sa vaatad piiblis ja ka omaenda elus, siis on need tavaliselt koos üks komplekt. Jumal ütleb, mis oli, mis on ja annab sulle nõu, mida sa nüüd teed. Ja see kõik on nagu koos, eks. Ja see kõik võib tulla su sisse sellise paari sõna või paari sellise pildi või fragmendiga. See ei ole täispikk jutuajamine.
Need, kui Jumal räägib pikalt, seal sees võivad samamoodi olla, nii nagu ikka jutu sees, Jumal võib viidata tagasi ja järsku avab su silmad millelegi, millest sa varem aru ei saanud ja ütleb nii, nagu siis oli. Ja siis sa äkki saad aru, vau, ja see on tunnetuse sõna nüüd selle kohta, mis oli, eks. Või ta ütleb sulle hetkel midagi ja siis näitab ette, see võib kõik olla selle prohvetliku kõne või sellise pika, pika, pika sellise vaimu sõnalise ilmutuse sees. Aga räägime nüüd nagu sellest algusest, sellest, kuidas see juhtub, eks. Ja need vaimuannid lähevad sisuliselt tööle sünnihetkest saati, tähendab uuesti sündimise hetkest saati. Ma olin kunagi, sõitsime Elusõna koguduse inimestega, käisime Uppsala Elusõna suvekonverentsil, need võimsad konverentsid, mis olid, kui oli veel see 12 000 telk koguduse juures väljas ja see oli täiesti täis ja need õhtud olid tohutu võimsad. Kõik maailmakuulsad nimed käisid sealt läbi, mul on au olnud neid kõiki näha. Neid D.L. Osborne ja Morris Cerullo ja kes seal veel praegu ei tule, Benny Hinn ja Mary Alice Isley, Marilyn Hickey, oi, mulle D.L. Osborne, kelle koosolekul mina sain terveks. Ühesõnaga, need võimsad koosolekud. Ja me olime tuld ja väge täis ja me sõitsime laevaga tagasi, kujutad ette, kuidas sa oled noor kristlane, selliselt tulekonverentsilt lähed. Ja ega me siis seal aega ei raisanud, me sealsamas laevas kuulutasime evangeeliumi. Ja seal oli üks mees, kellele mina siis rääkisin. Ta midagi küsis mu käest ja igatahes paar lauset, mis ma talle ütlesin, ta sai päästetud. Ja siis tuli ka pastor Maarja, tol ajal Rakvere Elusõna koguduse pastor, praegu see, Villi Võrgu abikaasa Maarja Võrk on ta juba aastakümneid, eks, aga tol ajal ta oli alles vallaline ja ta oli ka seal ja siis kohe piirasime selle vastpäästetud mehe sisse, hakkasime tema eest palvetama, ta saaks pühavõimuga ristitud. Ja kui me palvetasime, see mees ütles, teate, kui imelik tunne mul on. Mul on selline tunne, nagu me oleksime kõik üks ihu ja igaüks on nagu üks kehaosa ja üks liige, et me oleme üks ihu. Ta ei olnud elades piiblit lugenud. See oli tal tunnetuse sõna, see oli vaimu ilmutus, mis ilmutas talle midagi väga suurt, ühe ainsa pildi kaudu seal, kui me tema eest palvetasime. Nii et nii kui inimene saab püha vaimu enda sisse, saab päästetud, ta võib arvestada sellega, et Jumala vaim hakkab kohe temaga rääkima, talle ilmutama. Nii et ja ajapiiranguid siin ei ole see, et pead ennem 3 aastat koguduses käima või piiblikooli või mingi alfakursuse lõpetama. Ei, sel hetkel, kui tita teeb silmad lahti, ta hakkab nägema, kuulma ja hakkab häälitsema ja kõik, ta on täiskomplektne inimene. Ja samamoodi on vast päästetu, kui püha vaim on tema sees, kes keelab püha vaimu talle kohe asju ilmutamast. Nii et see on tunnetuse sõna, see ei ole pikk lugu, see on tõesti sõna, mis ilmutab siis Jumala meeltest või Jumala mõttest mingi fakti, mingi fragmendi. Ja see on üleloomulik. Ja see ei ole midagi sellist, mida sa oleks saanud üldse teada varem. Näiteks, ma mõtlen, ma peaks tooma mõned piibli näited siin. Kenneth Hagin toob siin sellised näited, et näiteks ilmutusraamatus Johannes Patmose saarel ei teadnud 7 koguduse olukorda. Ta ei teadnud, ta oli vangis, ta oli sunnitöölaagris. Kui ingel tuli issand ise tegelikult, tuli tema juurde ja ütles, kirjuta. Ja see, mida Johannes sai selle sõna 7 erineva koguduse olukorra kohta, see oli see, mida Jumal ilmutas selle kohta, kuidas nad olid käitunud
ja mis olukord neil praegu valitses ja seal olid ka need tarkuse momendid sees, et hoia kinni, mis sul on ja nii edasi ja tulevad seal need, kes tulevad saatana kogudusest ja kummardavad aga see on üleloomulik teadmine, mida Johannes füüsiliselt ei saanud teada, mis olukorrad valitsevad nendes kogudustes. Nii, teine, Ananias, kes saadeti Sauluse eest palvetama, kui temast sai Paulus. Ananias ei teadnud seda, et Saulus oli saanud päästetud. See oli talle, tema info järgi oli see Saulus variser kohutav mõrvar ja lootusetu juhtum, meeletu kurjategija. Ananias sai täiesti uue ja üllatava informatsiooni, kui Jumala vaim ütles talle, Saulus on päästetud ja andis talle ka tarkuse sõna. Mine sinna õigele tänavale, vaata, see on juba see, mis me järgmine kord räägime tarkuse sõnast. Andis täpse aadressi ja juhised, kuidas käituda. Aga mis tunnetuse sõna puudutab, Jumala vaim ütles Ananiasele, et see vend Paulus, Saulus, on näinud nägemuses, et sina, Ananias, tuled ja paned talle käed peale, ta saab siis nägijaks. Jumal ilmutas Ananiasele, mida ta ei saanud teada, mis oli juba juhtunud. Et Paulus paastub ja palvetab ja on nägemuses Ananiast näinud. See oli täiesti uus info Ananiase jaoks hetkeolukorra kohta, mis äsja oli olnud minevik ja hetkeolukord. Ja siis tuli ka siis see tarkuse sõna moment sinna juurde. Nii, järgmine näide Uuest Testamendist on Peetrus. Ma kirjakohti ei hakka lugema, nii palju võiks igaüks ise tööd teha, et otsida üles need. Peetrus ei teadnud, kui ta seal oli, ootas, kuni talle süüa tehti ja ta nägi seda lina, mis lasti tema ette nende elukatega ja mäletate seda lugu. Siis Jumala vaim ütles talle, 3 meest on all ja ootavad sind. See oli tunnetuse sõna. See, kui ta ütles, et mine kaasa ja nii, see on juba tarkus, aga tunnetuse sõna oli see, et Peetrusel ei olnud aimugi, et 3 meest on kohe ukse taga. Jumala vaim ilmutas talle, mis praegu on, aga see on üleloomulik info. Nii. Jeesuse näide. Jeesus ja naine kaevul. Kui Jeesus räägib naisega kaevul, siis ega ta ei olnud seal kõike teadja jumalana, sest ta oli ka inimese poeg. Jeesus pidi tegema kõik läbi kõigi nende atribuutidega, kasutades kõiki neid atribuute, mis on ka meile kättesaadavad. Ta ütles ise seda, te teete neid samu tegusid, kõiki neid samu tegusid ja veel rohkemgi, veel suuremaidki. Jeesus ei teinud sohki. Ta pidi selle teekonna läbima esimese, nagu selle, teise Aadamana ehk uuel ringil selle esimese inimesena, kes teeb kõik läbi eeskujuna, et meie saame tema eeskuju järgida. Seega see info, mis tuleb Jeesuse vaimu, pühalt vaimult, seal kaevu ääres sellele naisele, ta ütleb, 5 meest on sul olnud. Ja see, kes sul praegu on, ei ole sinu mees. See ilmutus naise hetkeolukorra kohta, see on tunnetuse sõna. See on see, mis on selle kohta, mis oli ja on hetkel. Nii, ka Jeesusel on siin siis selline näide. No muidugi tema liikus lakkamatult, tal oli kogu aeg, tal muud ei olnudki, ta ainult nendes vaimuandides liikuski, eks ole, kõik need 9. Vaatame, mis siis veel. Näiteks kui ingel ilmub seal Joosepile ja Maarjale, kui ingel ütleb neile, et võta lapsuke ja põgene, ta ütleb, Herodes tahab last tappa. See on ingel, kes toob selle. See tunnetuse sõna võib tulla tõesti tohutu paljudel erinevatel viisidel. See tunnetuse sõna võib tulla sulle keset unenägu. Jumal, see võib tulla sulle ärkamise hetkel, kui sa ei ole maga enam sügavalt ja sa ei ole ka täitsa püsti ärkvel.
seal vahepealses tsoonis väga tihti Jumal ütleb sulle ühe lause või näitab ühe pildi ja annab ühe sõna. Ühesõnaga, see võib tulla niimoodi, see võib tulla palvetades, see võib tulla prohveteeringu kaudu või ühesõnaga prohvetliku kõne sees võid äkki saada midagi teada. See võib tulla keeltes sõnumi kaudu või keeltes palvetamise ajal järsku tõuseb su vaimust ülesse. See võib tulla keelte tõlgitsemise sees niimoodi, et neid võimalusi, kuidas see sõna järsku sind tabab, nagu sa üllatud või see on nagu sa hetkeks nagu ärkad. See on selline sõna, mida, vau, mis, ma ei ole selle peale tulnud. Oi, ma ei teadnudki. See võib tulla sulle väga paljudel erinevatel viisidel ja nagu te näete, ka ingel võib selle sõna tuua ja ta ütles, et Herodes tahab lapsukest tappa. Ka selle võite sealt kuskilt evangeeliumite algusest üles lugeda. See on see, mis on hetkel küdeb. Praegu Herodes räägib sellest, plaanib, haub ja ingel tuleb ja ütleb sulle midagi, mida sul on võimatu teada. Aga sa said praegu teada ja nüüd ta ütleb, võta ja põgene Egiptusesse ja ta annab sulle nüüd tarkuse juhised tuleviku jaoks. Nii, Vana-testamendi näited. Ma ütlen, et piibel on neid täis, neid on sadu ja sadu ja sadu. Ja kui sind huvitab, kui sa piiblit loed, vaata, püüa ära tunda. Kas tegemist on tunnetussõnaga, tarkuse sõnaga, prohvetliku kõnega, kas keeli, võõraid keeli vist ei olnud Vanas Testamendis, aga kas on tegemist usuanniga. Eeli ja Eliisa puhul sa näed tugevat üleloomulikku usu vaimuandi. Tähendab see, mis piibel ütleb, et ühele usku, kus ta siin ütleb, usku ses samas vaimus. See ei ole see, et me kõik oleme usklikud. See on selle hetke usk, mis ühe seest tõuseb ja kõik vaatavad suu ammuli pealt ja selle ühe inimese usk teeb selle asja ära. See on üleloomulik and ülevalt, see ei ole üleüldine selline, et põhimõtteliselt me kõik usume, et Jumal on olemas, kurjad vaimud usuvad ka, eks. Aga see on and. Nii. Jah, et seda võid Vanas Testamendis siis ise lahata, kas seal on vägevad teod, kas seal on usuand, kas seal ande terveks teha. Püha vaim tegutses. Ja püha vaim tegutseb ühtemoodi kogu aeg. Need on need asjad, mida ta teeb. Neid ta tegi Vanas Testamendis, neid ta tegi Uues Testamendis ja neid ta teeb praeguseni. Kui sa õpid selle ära, selle, kuidas vaim tegutseb, räägib, liigub, toimib, siis sa tead ka, kuidas ta praegu sinu kaudu, sinu elus, sinu ümber toimib. Kui sa kuulad ja kui sa lased. Need Vana-testamendi näited siin on, mis Kenneth Eigan on välja toonud. Ta toob selle näite, kui Eelia seal põgeneb selle Iisabeli eest ja nutab seal, et mina olen üksi ja viimane alles jäänud. Ja Jumala vaim ütleb, ei ole. Mul on 7000 sinusugust veel. See on tunnetuse sõna, see on see, mida sa ei teadnud, aga nüüd sa tead. Jumal ütleb sulle midagi, mida sa nüüd tead. Teine näide, kui Saul ei olnud veel kuningas ja otsis oma isa-ema eesleid. Kui ta jõudis prohveti juurde, Samueli juurde, siis ta ju ei teadnud, et Jumal oli Samuelile juba öelnud, et Saul tuleb ja võia ta kuningaks. Seal on juba, kuidas vaimuannid toimisid prohvet Samuelis. Et ta sai teada, et Saul on juba teel, ta on kohe jõudmas ja siis ta sai tarkust, mida ta peab ütlema ja tegema. Aga kust tuleb siis see tunnetuse sõna? Kui Saul on seal Samueli ees, siis Samuel ütleb, aga mis puutub nendesse eeslitesse, keda sa otsid, sest need on juba leitud. Saul ei olnud öelnud veel Samuelile, et ta otsib eesleid. Nad tahtsid tulla ja küsida
prohveti käest, kas ta näeb vaimus, kus need eeslid on. Saul ei jõua midagi öelda, kui Samuel ütleb, võib-olla ta mainis ka, aga igatahes võib-olla ma eksin, võib-olla ta jõudis mainida, ma ei tea, isegi see ei ole oluline. oluline on see, et Samuel, kes on kaugel eemal, hoopis kuskil teises kohas, ütleb Saulile, need ema eeslid, keda sa otsid, on juba leitud. Kust ta teadis seda? Tunnetuse sõna. Jumal andis talle teada ühe fakti, mida siis edastada Saulile, et ta ei muretseks. Nii, veel üks näide on prohvet Elisa ja Gehasi loos. Teise kuningate 5, 25, 26. Ja seal on see koht, kus, kas see oli Naamani lugu vist, ja Naaman pakkus talle ei tea mis imeasju kõike kingituseks ja prohvet Elisa ei tahtnud Naamani käest mingisugust raha ega mitte midagi selle vaimuanni eest, mis oli töötanud Elisa kaudu, Jumala vaim oli Elisa kaudu öelnud, kuidas Naamanit aidata. Et ta läheks ja kastaks ennast 7 korda jõkke, siis ta saab terveks. Selline tarkuse sõna tuli. Nii, kuidas sa võtad tarkuse sõna eest raha? Mõtle nüüd, kas see on sinu and? Eks, ütleme, et Jumal ütleb kellelegi teist midagi, ütleb lihtsalt plaksust, annab sulle ühe sellise nõu, sellise tarkuse sõna kellegi heaks, oma usuõe või usuvenna jaoks. Ja nüüd see aitas teda ja ta tuleb sulle maksma. Ütle, mismoodi sina saad võtta selle eest raha, mille nimel ei ole sina tööd teinud ja see ei olnud mitte midagi kuidagi seotud sinu tarkusega, sinu haridusega. See oli Jumal, kes ütles. Ja sina ütlesid selle välja sellepärast, et sa oled nagu Jumala poeg, sa oled Jumala poeg, sa armastad inimesi, sa armastad neid, keda isa armastab, sa tahad ju aidata, sa ei saa võtta raha. Elisa ütles selle ära, aga tema sulane Gehasi oli väga pragmaatiline. Ja talle ei andnud rahu, et sellist võimalust ei kasutatud, sest ministri jaoks on ju raha vaja, on ju. Ja mingisuguse vabanduse ta leidis, igatahes ta jooksis prohveti teadmata Naamanile järgi ja valetas ja ütles, et me mõtlesime ringi. Me anna meile seda ja teist ja kolmandat. Tegelikult on, ega mitte meile, aga poistele on vaja. Ta oskas nii ilusti selle ära serveerida. Ja see, mida ütleb nüüd, kui ta tagasi, ta peitis ära selle ja läheb prohveti juurde nagu õige mees kunagi. Ja prohvet sisuliselt ütleb talle, vaata, mis salmis seal on see. Kuskil seal, kas võib-olla 26. salmis või. Prohvet ütleb talle, mu süda läks sinuga kaasa, kui sa sinna selle tõlla juurde läksid. I saw you, ma nägin sind. Ei olnud mitte mingit võimalust, et Elisa oleks oma füüsiliste silmadega näinud Gehasit. Ta nägi vaimus. See on tunnetuse sõna. Ühel hetkel Elisa järsku teadis. Oota, kuhu mu teener kadus? Ja vaimus ta näeb, teener tõuseb sinna tõlda ja kaupleb omale kasu välja. Ja nüüd tuleb see teener tagasi, hea nägu peas. Ja prohvet ütleb, mis sa pead meid lolliks või, mind ja Jumalat või? Ma nägin. Ma mõtlen, et minu ema oli selline, see oli täiesti fenomenaalne. Ema sai paar nädalat pärast mind päästetud 94. aastal. Emaga oli võimatu. Me ei pidanud talle kunagi ette ütlema, millal me Saaremaale tuleme. Kui me Saaremaale jõudsime, oli tal alati toit soojas ja perukad ahjus. Küsin, kust sa teadsid? Ema ütles, Jumal ütles. See oli niimoodi ja üks kord oli see, kus ta oli valesti kuulnud niimoodi, et ta oli päev varem teinud. Ja siis ta ütles, et miks, et pidite ju eile tulema. See ei pidanud, et ta oli nagu valesti kuulnud või valesti aru saanud siis. Aga see oli täiesti
täiesti eriskummaline, kuidas minu emal toimis tunnetuse sõna. Eks ta toimib tänapäevani. Nii, vaatame, mis siin veel ütleb siis, mis näiteid veel. Nii et Elisa nägi vaimus seda, mis tegelikult toimus ja seda infot tal ei saanud olla. Me võime näha unes, ma ütlen, et minul ja paljudel teistel kindlasti ka. Me ei tea, mis toimub ja me ei tea võib-olla, mis suhtumist või mis hoiakut võtta mingi juhtumuse kohta. Vahel me oleme segaduses. Me oleme haavatud ja katki ja me ei tea, mida arvata. Võib-olla kipume iseennast süüdistama. Ja järsku Jumal näitab sulle unes, kuidas tema seda asja nägi. Ja sa näed, mis seda tingis. Minul on Jumal öelnud isegi unes ära, mis juhtus selle inimesega 19 aastat tagasi, mis tegi ta selliseks, et ta mind nüüd haavas 19 aastat hiljem. Niimoodi on Jumal andnud mulle arusaamist ja mõistmist olukordade kohta. Kunagi süüdistasid mind 3 naist väga jõhkralt, ütleme sellised religioossed tegelased olid ja paiskasid minu vastu kohutavaid süüdistusi, nii nagu Taaveti vennad süüdistasid teda, et tal on kuri süda ja tuli vaatama, kuidas vennad lahingus surma saavad ja umbes nii. Ühesõnaga, sind süüdistatakse kurjades ja valedes motiivides ja nad väidavad, et nad tunnevad sind, nad teavad küll, miks sa seda teed. Aga need sõnad on lihtsalt niivõrd õelad. Aga kust ma tean? Nad on autoriteetsed inimesed, nad on kauem päästetud, nad on tuntud inimeste abikaasad. See lööb ühe noore usklikud täiesti jalust maha. Ja mis siis on? Ma olin katki ja ma ei teadnud, mida arvata ja otsisin endas vigu ja mõtlesin, et kas tõesti võib olla tõsi, mis nad ütlevad, kas Jumal, kas see on tõesti tõsi? Ma olin valmis ennast süüdi tunnistama ja Jumal näitas mulle unes. Kõndisin kodu poole rohu sees. 3 rästikut hüppasid mulle sääremarja. 3 rästikut ja niimoodi, et ma lihtsalt teadsin, et see on väga valus, aga ma teadsin, et keegi ei sure rastikumürgi kätte. Ja kui ma sellest üles ärkasin, mida ma nüüd teadsin, mul oli tunnetuse sõna, ma teadsin, kuidas Jumal suhtub sellesse olukorda, mis oli olnud, ma teadsin, kuidas Jumal seda näeb ja ma tulin sellest olukorrast välja, sest ma teadsin, et nii nagu rästikumürgi me elame üle, ma elan üle ja saan terveks ka nende rästikute mürgist. Ja ka ega ei olegi palju rohkem. Veel võib paar näidet tuua Uuest Testamendist. Ananiasest me rääkisime, kes saadeti Pauluse juurde tema eest palvetama. Siis oli ka Safira lugu Apostlite teod 5. peatükk. Ja Peetrus ütleb seal 3. salmis. Ananias, mispärast on saatan vallanud su südame? Vaata, vaimude eristamise aint tuleb siin mängu. Et sa valetasid pühale vaimule. Ta paljastab ka mitte ainult saatana tegevuse, vaimude eristamise ante näitab ka inimvaimu olukorda. Ja siin ta paljastab ka selle Ananiase Safira kui inimvaimu seisundi, aga ka saatana tegevuse. Siin tunneb ära ka vaimus, et siin on saatan mängus, mitte lihtsalt kurjad inimesed. Aga tunnetuse sõna tuleb kus kohas mängu? 5.3. salmi 2. pool. Sa valetasid pühale vaimule ja toimetasid kõrvale osa maatüki eest saadud rahast. Peetrusel oli võimatu teada, et Ananias oli koos oma naisega osa raha ära sahkerdanud. See oli tunnetuse sõna. See on üleloomulik teadmine, mis paljastab sulle tõe, mida sa muidu ei teaks. Kui sul vaimuannid ei toimiks, miks pärast nende Ananiase Safiraga nii halvasti läks, sest Peetruses toimisid kõik vaimuannid. Kui Peetrus oleks olnud tavaline religioosne kristlane,
ta oleks teinud aukoha vabaks Ananiasele Safirale, kes tõid nii tohutu suure ohvri kogudusse. Nagu tükiks ajaks jätkub kõigile vaestele ja Peetrusele endale ka, eks ole. Aga näed, ta ei läinud õnge, sest et vaimuannid ilmutasid talle tegelikku olukorda. See on see, mis on kogudusel vaja. Kui koguduses toimiksid vaimuannid, kui karjased ja kui vastutavad vanemad toimiksid vaimuandides, siis ei oleks juhtunud see, mis 90-ndatel ja enne seda niimoodi lokkas, et need vaimuannid tapeti, et need apostlid, prohvetid, need hävitati ennem kui nad üldse kõndimagi õppisid, neid ei õpetatud, treenitud, sellepärast et kui vaimuannid ei toimi, siis ei tunta ka ära seda, et see usklik, kes praegu üritab siin midagi öelda, see on tal vaimuand ja tal on kutse ja mina nüüd karjasena vastutan tema eest, et ma teda õigesti jüngerdan, juhatan ja õpetan ja välja treenin, et ta hakkaks oma vaimuandides õigesti liikuma ja jõuaks oma kutsumisse, nii nagu on õige. Aga kedagi ei huvitanud kellegi kutsumine, vaid kui keegi ütles midagi, mida pastor ei olnud ise Jumala käest kuulnud või juhatuse esimees või keegi, siis temaga tehti 1-0. Nii et selle taga, et vaimuannid ei ole saanud kõigis kogudustes täiesti vabalt ja piiramatult tegutseda, selle taga on meil tohutud vaimuandide surnuaiad, kes tänagi ei liigu oma kutsumises, sest nad ei ole kunagi üldse julgenud uskuda, et Jumal võiks neid kasutada. Ja Apostlite 8 on viimane, mida me vaatame. Ja Salm 23. Ja siin on nüüd Peetrus jälle ja ta ütleb siin Samaarias Siimon, see on see nõid Siimon, kes sai päästetud ja ristitud ja ta tuleb raha eest püha vaimu ostma. Ja vaata, kui ei oleks vaimuandi, siis sa naerataks ja ütleks, armas vend, tule ma näitan sulle piiblist, püha vaim on täiesti tasuta. Täitsa muidu, pane oma raha ära või pane ohvrikarpi, aga tule, ma panen sulle käed peale, annan sulle püha vaimu, ei ole vaja maksta. On ju, kui vaimuande ei ole. Aga Peetrusel on vaimuannid, vaata, kuidas Peetrus käitub. Peetrus ütleb 22 salm, paranda nüüd meelt oma kurjusest. Oh, näed, vaimude eristamisand, ta eristas selle Siimona vaimu olukorra, tema selle sisemise inimese tegeliku värvingu. Paranda nüüd meelt oma kurjusest ja anu issandat, et su mõttevälgatus sulle kandeks antaks, sest ma näen sind olevat täis kibedat sappi ja ülekohtu köidikuis. Kuidas ta nägi? Tunnetuse sõna kaudu. Vaimude eristamisand ja tunnetuse sõna. Nii et joon alla. Eks me võime siin veel edaspidi ka, kui me vaatame teisi vaimuandeid, me kindlasti refereerime tagasi. Praegu ma näen siin ühe asja, mis ma olen siin oma algusteedest kirja pannud, ühe näite. See oli ka Rakveres Kadrina koguduse, Kadrina ajal, kui ma elasin Kadrinas ja käisin Rakvere Elusõna koguduses. Ja seal käisime kogudusega tänavatel ja Rakvere turu peal, turuplatsil evangeliseerimas laupäeviti. Ja seal oli üks naine pojaga ja ta jäi meid kuulama, pastor Maarja kuulutas seal ja meie siis palvetasime inimeste eest, kes seal seisma jäid ja kuulama. Ja seal tuli üks naine oma pojaga ja sai päästetud. Ja tulid kogudusse meil ja täitsa rõõmus, tore vastpäästet oli. Aga ühel hetkel midagi tal oli koguduse vastu, läks kibedaks ja me läksime talle koju, et ta oli kogudusest ära jäänud, me läksime talle koju, kõik oli tore, rääkisime, palvetasime, ta näitas, et tal olid suus haavandid
tal olid nagu siuksed vesivillid või paised, terve suu oli täis ja keel. ja see oli nii kohutav. ütleme, et mina ei teadnud neid asju ja minu jaoks oli see nagu vähk. see oli nii jube. ja hakkasid siis pastor ja seal teised hakkasid selle naise eest palvetama ja mina olen, ma olen lihtsalt šokis sellest, sest kui ta näitas oma suud seestpoolt, siis ma olin lihtsalt, see oli õõvastav. ja mina ka palvetan ja me nii tahame ju, et ta saaks terveks. ja järsku ma näen selle naise pea kohal on üks sõna, kirjutatakse vaimus nagu õhus tema pea kohal, kadedus. ainult üks sõna, kadedus. Jumala vaim näitas mulle, miks ta suu oli kõik selliseid rõvedaid ville täis. ta süda oli niivõrd kibe ja kade. ja mille peale ta kade oli, siis see tuli hiljem välja, ta ei tulnudki kogudusse tagasi. see tuli hiljem välja. kuskilt oli talle selline mõte pähe tulnud, et Maarja ostis vist pangalaenuga omale väikse ühetoalise korteri seal Rakveres. ja sellele naisele saatan oli valetanud, et need ohvriannid, mis kolmapäeval ja pühapäeval üles võetakse, Maarja ostis koguduse raha eest endale korteri. ja ta sellest kibedusest ja vihast, ta seestus sisuliselt. ja see, mis teda lõi, oli see, et see, mida ta oma suust välja rääkis, tal oli suu nagu vähki täis. füüsiliselt see, mis iganes haigus see oli selline. ja Jumal paljastas selle mulle. ma ei mäleta, kas ma ütlesin selle sõna välja, ma ei mäleta, kas ma ilmutasin seda seal, kas ma julgesin öelda, kindlasti ütlesin seda pärast pastorile. aga ma arvan, et ma ei öelnud seda välja. ma ei osanud selle sõnaga midagi peale hakata, aga vaadake, mismoodi tunnetuse sõna paljastab tõe, halastamatult. meie olime hingeliselt nii kaasas ja nii hoolisime sellest naisest. me nii tahtsime, et ta tuleks tagasi. Jumal teadis, et ta on sellist kurjust ja mürki täis ja lihtsalt ütles mulle ühe ainsa sõna, mis oli selle haiguse tagapõhjuseks. vot sellised näited täna, see oli siis tunnetuse sõna. tõmbame praegu sellele onnile joone alla. 8 võimuandi on meil veel ees. Aamen. kas me äkki täiendame, on teil äkki lisada, on teil endal äkki meelde tulnud näiteid, kust te olete saanud sõna mingis olukorras? noh, Inga on siin. ma tean, et raudselt Inga vabastuses saab kogu aeg tunnetuse sõna olukorda kohta. nii, Hannes, sina? mul oli üks naljakas selline paar aastat tagasi, mis on mul kõige ma nagu ennem, siiamaani ma nagu ei täpselt ei osanud panna sellele nime, mis see oli. aga nüüd ma saan aru, et see oli tunnetuse sõna. kui ma siin kodu lähedal töötasin, me ehitasime seda maja, see kortermaja, see Sallekes. ja siis see tööd, Stoffe, sina tead, Maps, et nagu tööd juhataja, sõber ka läks, lihtsalt pidi ära minema 2-st või midagi sellist nagu. ja see ei olnud mitte midagi erilist, ikka peab nagu inimene ära minema. ja läks minema ja järsku minu sisse tuleb, ta läks tööintervjuule. mitte elu sees, mitte elu sees. kui keegi oleks öelnud, ma annan sulle $1 000 000, kui sa arvad ära, kuhu ta läks, ma poleks elu sees ka selle peale, sest et ta oli selleks, et 10 aasta selles firmas töötanud, tööde juhataja, kõik super, väga hästi teeb, kõik on nagu ideaalne selles mõttes, et ta läks tööintervjuule ja tuli tagasi, järgmine päev tuli tagasi ja siis ma küsisin tegelikult, käisid tööintervjuul või? ja lihtsalt vaatab nagu suurte silmadega. kust sa teadsid? ma ütlesin, ma ei tea, mu sisse tuli lihtsalt. ta oli nii ehmunud, ta oli kohkunud selles mõttes, kuidas ma teadsin nagu. aga loomulikult ta ei läinud sinna, et see oli veel hullem nagu nii-öelda koormus oleks seal olnud, et töötab meile alles, aga see oli nagu, aga miks nagu see tunnetuse sõna nagu, kas see oli lihtsalt tunnistuseks, et see vaimuand töötab või? see oli talle tunnistuseks, et Jumal on sinus, et Jumal räägib sinuga, et Jumal ilmutab. vaata, üks näide oli,
üks näide oli seal piiblis selles, kus seal Süüriaga oli Iisraelil mingi sõjaolukord ja kus Süüria kuningas ütles, et kas meie keskel on spioon, kes kõik meie sõjaplaanid alati Iisraelile ette kannab, et nad alati teavad, kuhu me läheme ja nad on alati valmis. Ja siis talle öeldi, et ei ole meie seas spiooni. Iisraelil on prohvet, kes ilmutab kuningale isegi kõik selle, mida sina kuningas magamiskambris räägid. Nii et see oli praegu üks näide selline, et see oli nagu minu ema alati teadis, millal meie tuleme Saaremaale, nii sina teadsid nagu see Liisa või, et ta tööintervjuule läks. Kas kellelgi on veel midagi tuleb meelde? On. Et väga sarnane lugu Hannese omaga. Et täpselt samamoodi, noh, tegelikult neid on mitmeid ja mitmeid. Aga siis ma nagu kaks toon, et oli samamoodi, et töökaaslane ei tulnud hommikul. Ja ma teadsin, kus ta on. Ja siis, kui ta tuli, siis ma ütlesin, aga sa käisid temaga kohtumas. Tal oli täpselt samamoodi, et suu ja silmad lahti, et kust sa teadsid? ja täpselt nii oligi. Kehasi üllatus, Kehasi sai ka šoki, kui ta läheb pika maa tagant, läheb oma prohveti juurde tagasi ja prohvet ütleb, ma nägin sind. Just. Ja teine oli nagu see, et mul tuttav helistas mulle, ma ei mäleta isegi, noh, mille kaudu ta mulle helistas, vahet ei ole. Siis ta räägib, et tal väiksed lapsed, et tead, mul lapsel on üks mänguasi ära kadunud või mingi asi oli ära kadunud ja nutab ja ma olen kõik kohad ära otsinud. Ja siis järsku silmade eest nagu käis nagu üks pilt läbi, kus on mänguasjad. Ma ütlesin, tead, mine vaata sinna voodisse lapse mänguasjade hulka, mine vaata sinna. Ja siis ta ütleb, et saingi kätte. Et ma olin tol ajal, kas ma olin Rootsis või Soomes või mul polnud õrna aimugi, kus tal lapse voodigi on. Et noh. Jumala vaim võib täiesti drastiliselt, üks, mida ma ei maininud, tunnetuse sõnad võib see anda sulle piiblist. Et mul tuleb praegu meelde üks, mis mul selles sinises raamatus on kirjas, kui me olime tulnud piiblikooli ja Andres pidi minema tagasi Rootsist Eestisse, et Kadrina korter maha müüa, võtmed üle anda. Ja jõuab Tallinnasse, aga auto oli tal Tallinnas. Ta me ei toonud autot siia Rootsi üle. Auto oli Tallinnas garaažis ja Andres ei leia juhilube. Ta ei saa Tallinnast isegi välja sõita Kadrina poole, juhilube pole. Ja ütleb mulle, et kuule, et saada postiga mulle järgi, et otsi, kus juhiload on. Mina tean raudselt juhilube. No ma tean, mis meil kodus on. Meil oli väga vähe asju, mis me kolisime Rootsi. Me mingist juhilube ei ole. Ja 3 päeva Andres käib mulle, helistab jälle, ta ei ole Tallinnast ära saanud. Ta ei saa sõita. Ta ütleb, et ma ei saa minna ennem, kui sa mulle saadad selle. Et otsi. Ja mina vihastan, ütlen, ei ole, noh. Ja ma läksin südametäiega ja ütlesin Jumalale, et ütle siis, kas sa ei või siis Andresele öelda, kus tal see on, sest ma tean, et see juhiluba jäi Tallinnasse. Et kas sa ei või siis talle öelda, ma olin vihane juba, kaua see olukord kestab. Ja Jumal ütleb mulle, ma lugesin Elusõna ajalehte ja seal oli artikkel ja artiklis oli piiblisalm sellest naine, kes otsis kadunud hõberaha. Ja naine otsis, kuni ta leidis. Ja tead, kui ma lugesin seda, see kirjakoht hüppas mulle vastu ja karjus mu peale. See oli, ta nagu, see otses mõttes ma loen ja see oli, ta karjus mulle vastu vahtimist. Naine otsis, kuni ta leidis. Ma sain sellise šoki, sest Jumal oli täiesti marupeane. Tal oli kõrini minust. Sest et ma ei viitsinud tegelikult otsida, sest ma teadsin, et seda ei ole Rootsis, need juhiload on Tallinnas ja Andres peab otsima. Ja mida ta helistab mulle iga päev, eks? Ja
lõpuks oli nii, et Jumal pidi mulle leidma viisi, kuidas niimoodi teksti kaudu minu peale karjuda. Ja ma sain sellise show, seal oli niimoodi, et naine pani tule põlema ja läks ja otsis, kuni ta leidis. Ja see oli päevaaeg ja mina läksin, mõtlesin, mina ei tea, miks panin tule põlema. Päike paistis, mina panin toas tule põlema, sest et kui Jumal ütleb, et naine paneb tule põlema, ma panen tule põlema. Ja mõtlesin, kuhu ma vaatan siis. Võtsin kohvri, tühja kohvri, eks ole, no ei ole ju. Ja külje, see, kohvri ees, see esimene külg, seal on sahtel, tõmbelukk, tõmban selle lahti, panen käe sisse, juhi luba oli seal. Aga see oli tunnetuse sõna ja see tuli mulle karjuvas kõneviisis piibli tsitaadi kaudu ajalehest. Vaadake, kui tähtis on see, et me teame, kuidas Jumal meiega räägib. Ta lahendab meil kõik olukorrad ära, kui me ainult oskame teda kuulata. On ka ühe Inga. näite ja ma toon ühe näite. Näiteid on väga palju. Ma sain täna aru, et ma olen kõige rohkem üldse, mis minuga juhtub, on tunnetuse sõna. Aga mitte ja vabastusest on üks asi, aga tegelikult ma toon ühe näite, kus ma olin Norras tööl ja oli üks tüdruk, üks moslemi tüdruk. Ja kuidagi meil nagu mingi side tekkis ja ma palvetasin seal tema eest, tal oli põiepõletik ja see läks kohe ära. Jumal tegi siukseid nagu koheseid imesid. Sain palvetada tema eest, aga ma sain aru, et midagi on temaga nagu valesti ja me sõitsime nagu pärast tööd koos koju ja me istusime bussis vastakuti ja järsku ma teadsin, mis tal viga on. Ma teadsin, et teda on seksuaalselt ära kasutatud ja teda on koolis kiusatud. Ja siis me nagu elasime ühes kohas seal, mõlemad olime need vikaartöölised, asendustöölised. Ja siis ma ütlesin, et tead, ma tean, mis sinuga on juhtunud. Et vot need kaks asja. Ta niimoodi ehmatas, küsis, kus sa tead. Ma ütlesin, et Jumal ütles mulle. Ja ta niimoodi ehmatas, ma sain temaga väga palju rääkida Jumalast, ma sain temaga väga palju palvetada, aga ta ehmatas nii, et ta aastaid kirjutas mulle veel, et kuidas sa teadsid, et kas teised ka, kes mind vaatavad, saavad aru. Ma ütlesin, et ei, teised ei saa aru, et minu Jumal rääkis mulle seda sinu kohta. Ja tegelikult meil oli siuke väga hea kontakt aastaid veel pärast seda, aga vaata, ma ütlesin talle, et minu Jumal on see, kes teab asju, mida keegi teine ei tea. Ja see oli üks näide, aga ütleks veel, et mis Jumal tunnetuse sõnana on üles toonud väga mitu korda, kui on olnud, ütleme, et kui toimuvad mingisugused sündmused, milles sul ei ole nagu täit nagu jumalikku seisukohta. Ja siis sa küsid, Jumal, millega on tegu, mis asi siin toimub, mis on selles asjas sinupoolne, kuidas sa näed seda asja. Järsku sul tuleb mingi lause, et seda juhtus koroona ajal, seda juhtus nüüd siin selle nädala alguses. Tuleb lihtsalt mingi üks lause, mis nagu täielikult defineerib selle olukorra ära. Ja sul ei ole rohkem mitte ühtegi küsimust, sest sa tead, see ei olnud sinust, see oli nagu pühast vaimust. Ja väga võimas, väga võimsad näited on kõigil siin. Minul tuleb ka, ma tean, et tunnetuse ja tarkuse sõna on kaks asja. Mina siin kaalusin, kui ma valmistasin ette ja vaatasin, et mul on nagu rohkem nagu vist, mis mulle nagu tugevamalt on muljet avaldanud või on tarkuse sõna. Mingis olukorras, mida ma ei tea, nagu mida teha, siis see sõna, mis tuleb, see annab mulle võtmed, kuidas lahendada nüüd, mis ees on seda olukorda. Aga ilmselt ka tunnetuse sõna, aga see on lihtsalt nii, see on nii loomulik, milles me liigume. Mõtlesin, et siin, et võib unes, et näiteks vaatan, Merike on siin. Merike on näinud meie selle IM-i jaoks ja selle teenistuse jaoks täiesti võtmelisi unenägusid, kus, kui ta ütleb, räägib mulle selle ära, siis tema ei tea, mis see on, mis see unes talle näidati või öeldi. Minu jaoks on see tunnetuse sõna, mis defineerib Jumala vaatevinklist olukorda, mille suhtes ma ei tea päris 100%,
kellel on õigus või mis seisukohta võtta või kuidas toimida. nii et Merikesel on and, vähemalt see üks and on see, et ta saab unes minu jaoks tarkuse ja tunnetuse sõnumeid. Tarkuse tunnetuse sõna. Lihtsalt me räägime ja ta ütleb, ma nägin unes, kirjeldab olukorda, see näitab mulle ära, mida Jumal arvab praegu sellest asjast, mis on juhtunud, mida ma ei teadnud ja näitab ka seda, mida ma tegema pean. Ja siis mul tuli veel üks selline näide meelde, kus võib tulla tunnetuse sõna niimoodi, et sina ei tea, et see on sul tunnetuse sõna ja seda kogevad jutlustajad muide. Kui sa räägid sellises spontaanses, selline spontaanne voog, kus sul ei ole võib-olla punkt-punktilt ette antud teksti, sa ei loe, vaid sa liigud spontaanselt Jumala vaimus ja see jutlus lihtsalt tekib sealsamas, kui sa kuuled ise ka seda jutlust esimest korda. Ja siis sa võid tuua näiteid ja lihtsalt sul tulevad plaksust silmade ette olukorrad ja sa lihtsalt tood näite. Kas sa ei tea, et see oli tegelikult Jumala vaim, kes sulle just täpselt selle näite andis, mis on täpselt selle inimese jaoks, kes seal tagaotsas istub. Ja minul oli kunagi, ma olin Oswald Lihtiga käisin Lähtru koguduses jutlustamas ja tähendab, Oswald oli pastor ja võttis mind kaasa. Ja seal mina rääkisin, ma ei mäleta, millest ma rääkisin. Ma ei mäleta üldse teemat, aga igatahes väga lahe oli. Ja ma tõin ühe näite sealt nagu meeste ja naiste erinevusest või niimoodi, et kuidas naised tahavad, et kodus oleks kõik nii tead ilusti ja kõik kardinavoldid, kuidas me käime ja paneme, et kõik kardinavoldid, need lained on ka täpselt võrdse intervalliga ja kui ei ole ja kui kardinad ei ole nagu ühelaiused mõlemalt poolt, et siis nagu kohe häirid ja kohe lähed ja sikutad seda, et oleks nagu täpselt ühtemoodi ja lihtsalt mingi pärast tõin selle näite ja ütlesin, et mehed ei saa sellest aru, eks. Et aga las ta siis teeb seda või et jäta ta rahule, et las ta siis sikutab neid kardinaid. Ja pärast jutlust üks mees ja naine tulevad minu juurde. Ja see mees ütleb, et ütle nüüd ausalt, kas su naine, kas sa rääkisid minu naisega enne? Ma näen teda esimest korda, see mees ei uskunud, et naine ei ole mulle kitumas käinud. Ja see oli täpselt see olukord, kui mees tõmbab kardinad eest ära, siis on nagu mingid närakad lihtsalt raksuga kõrvale visatud ja naine käib ja sikutab ja mutkaga timmib neid. Ja mees ei saanud aru, et mis tal viga on, jäta need kardinad rahule, et mida sa kogu aeg teed. Ja mina ütlesin seal selles jutluses nagu sellele mehele, jäta oma naine rahule. Las ta paneb neid kardinaid nii, nagu ta tahab. Et see peab ilus olema, eks. Ja see sõna, vaata, see oli, ma sain tunnetuse sõna selle abielupaari jaoks nii, et ma ise ei teadnud. Minu jaoks oli see lihtsalt näide. Et vaadake, tegelikult kui me hakkame järgi mõtlema, siis võib nii mõnigi arvata, või avastada, et mul on ju palju selliseid asju, ma ei teadnudki, et see on vaimuand, et see on püha vaimuand, mis minu kaudu töötab. Nii et see on ka lõpmatud variatsioonid ja see ongi see, miks see teeb selle Jumalaga käimise nii põnevaks. Näiteks kui me jagaksime, vaadake, täna me võiksime jätkata siin lõputult neid näiteid, eks, sest minul ainult tuleb uusi meelde. Et kui me tooksime iga kord selliseid asju, see aitaks teistel jälle aru saada asjadest, nii nagu Hannes sai praegu millestki aru. Eks? Kui palju see aitaks kogudust ja kõiki kasvada, nii vanu kui uusi usklikke. Aga kui keegi ei jaga, keegi ei tee seda otsa lahti, keegi ei võta võtit ja ei muugi seda elektrikilbi kappi, ei muugi seda roostes ust lahti, see on kõik nagu tummahambad. Jumal ei tee mitte midagi, ei räägi mitte kellegagi. Muugi kapp lahti, vaata, mis tuleb välja, räägib ja kuidas veel, küll ja veel. Räägib selliste inimeste elus ka, kes iial ei ole arvanud, et Jumal temaga räägib. Täitsa olemas on. Ainult on vaja nii-öelda nüüd lihvida seda ja
ja selles julgemalt liikuma hakata, palvetada, et Jumal, anna mulle arusaamist, et ma tunneks su siis ära, kui sa räägid, sest sa räägid, aga asi on minu äratundmises. Ma ei taipa alati, et sa oled sina, aita mind. Jeesuse nimel. Aamen. Sa räägid võtmetest. Sina andsid mulle praegu selle sõna tunnetuse võtmed. Tunnetuse võtmed. Te olete ära võtnud tunnetuse võtmed. Ise ei lähe sisse, teisi ka ei lase. Isand, see oli tõesti ränk sõna. Jeesus, mida sa ütlesid variseridele. Religioossed variserid, silmakerjatsejad. Need, kellele meeldis mängida seda aulist nähtavat mängu, esimesi istmeid, sünagoogis, teretusi turgudel. Nende huvides ei olnud ilmaski, et tõuseks üks ainuski prohvetlik and, üks ainuski nägija, üks ainuski, kes saaks Jumala käest tunnetuse sõna või vaimude eristamisanni, sest siis oleks kogu nende silmakerjatsamine, kogu nende kurjus, ahnus, kadedus, õelus, oorus, kõik saanud paljastatud. Isand, tõesti, see oli variseride huvides, et tappa iga poisslaps, kellest võiks nii-öelda sümboolses mõttes tappa iga lapsuke, kellest võiks tõusta keegi, kes paljastab nende sündikaadi. Tõesti, issand, on olnud see kurjade jõudude plaan läbi kogu aja. Takistada usklikel, noortel kristlastel, vastpäästetutel või üldse kellelgi vaimuandides liikuma hakata. Sest sellisel juhul saab ta kogudust hoida täielikult oma kontrolli all. Sest kui ta on paika pannud pimedad teejuhid, kes ise ei näe, ei kuule ja ei oska ka teistele õpetada või ei ole huvitatud sellest, et keegi teine midagi näeks ja kuuleks, nagu mina tihti kogesin 90-ndatel. Seda hoiti kui monopoli, mis oli lubatud ainult juhtidele ja keegi teine koguduse seas ei tohtinud iitsatada, et Jumal talle ka midagi näitab. See ei olnud sõna otseses mõttes lubatud. Isand, nad tõesti võtsid ära tunnetuse võtmed. Nad tõesti võtsid ja peitsid ära tunnetuse võtmed. Ja sinu rahvas ei pääsenud ise ka kilbi ligi, et seda sisse lülitada. Aga isand, nüüd sa oled tagasi andmas seda võtit oma kogudusele. Et igas paigas, kus sinu rahvas on, nad võivad minna selle elektrikilbi juurde, keerata selle roostes lukku lahti ja hakata vaatama, kuidas seda uuesti tööle saada. Sest sina ütled selgelt Korintuse kirjas, vaim on sama, kes teeb kõike kõikide sees. Sa ei ole saanud teha mitte midagi, peaaegu mitte kellegi sees. Kuigi sõna ütleb 2000 aastat, et sina, püha vaim, teed kõike seda kõikide sees, sest Jeesus ütles, tunnustähed järgivad neid, kes usuvad. Ja te teete neid samu tegusid ja teete veel suuremaidki. Püha vaim, sina tulid nelipühipäeval ja sa olid valmis käised käärima ja tegema kõike kõikide sees. Kõike, viimse kui ühe Jumala poja sees ja tema kaudu. Sa olid valmis selle maailma üle võtma, imede ja tunnustähtede kaudu.
kõigi nende tunnetuse, tarkuse sõnade kaudu, vägevate tegude kaudu, üleloomuliku usu Anni kaudu trooni eest, prohvetliku kõne kaudu, keeltes sõnumite üleloomuliku tõlgitsuse kaudu, kõigi tarkuse ilmutuse vaimu Anni kaudu. Sa olid valmis seda tegema, aga siis keerati elektrikilp lukku ja võti peideti ära. Ja sajandeid ja sajandeid ja sajandeid, rohkem kui 1500 aastat, vähemalt on olnud see võti suures osas lõviosa koguduse eest ära peidetud, kinni kaetud. Isa, ma palun, sina näed peidupaikadesse, sina näed, kus need tunnetuse võtmed on igas riigis, igas linnas, igas asulas, igas koguduses. Kus on tunnetuse võtmed, mis võeti ära ja visati merre? Isand, sina saad näidata ja paljastada selle võtme asukoha. Nii nagu sa näitasid mulle, kus olid Andrese juhiload. Nii nagu sa näitasid, kust leida kadunud mänguasja. Nii nagu sa oled lugematu arv kordi näidanud oma lastele, kus midagi on, mis on kadunud või peidetud. Isand, sina saad näidata, kus on tunnetuse võti, mis möödunud aegade religioossed variserid väga edukalt ära peitsid ja kustutasid vaimulambi koguduses. Orabashika. Ja isand, kui see tunnetuse võtiga visati merre, siis Jeesus, sina said prohveti kaudu ka raudkirve ujuma. Sina saad visata ühe sõna, nagu seal prohveti loos, visata selle puutüki sinna vette ja saada see kirves ujuma. Sina saad need võtmed ujuma, et lihtsad kalamehed selle võtme taas üles leiavad. Isa, ma praegu õnnistan kogu seda uut ajastut. Ma õnnistan seda uut algust. Isand, mine ja vii see tuli üle terve Eestimaa, et rahvas lihtsalt tärkab taas liikuma vaimuandides ja kedagi ei tapeta enam. Kedagi ei mõnitata enam valeprohvetiks, kedagi ei nimetata kõikvõimalike õudsate nimedega, vaid issand, ma seon selle Iisabeli vaimu. Ma seon selle Iisabeli vaimu suu, kes on hävitanud lugematud prohvetid, lugematud vaimuannid ja vaimuametid. Isa, ma seon praegu selle kurja nõia suu. Ma seon selle Iisabeli suu, kes lihtsalt monopoliseeris vaimuannid nõidadele. Ja nüüd, kui rahvas tahab saada üleloomulikku infot või tahab leida kadunud kuldkette või tahab leida midagi, mis on muidu kadunud, nad peavad minema nõidade juurde, sest Iisabel on reserveerinud vaimuannid ainult oma valeprohvetitele, oma sensitiividele, meediumitele, nõidadele, teadjatele, posijatele, igasugustele tähtede seletajatele. Isand, ma näen tõesti, et see nõiduse vaim Eestis on kaaperdanud koguduses tunnetuse võtme. Ta tegi seda väga efektiivselt. Kõigepealt rööviti tunnetuse võti koguduselt, et keegi ei näeks ja ei kuuleks ja ei teeks vahet. Ja siis läks see võti nõidade kätte, kellel oli täielik pidu ja pillerkaar, sest kogu rahvas hakkas nüüd käima nõidade juures, mitte ei tulnud kogudusse, et kuulda elava Jumala tundjate käest, kuidas oma olukordi lahendada. Isand, too tagasi need Eliisad, too tagasi need Eeliad, too tagasi Taavetid, too tagasi Danielid, too tagasi Joosepid, too tagasi Peetrused ja Paulused. Isand, too tagasi need, kes võivad julgelt öelda inimestele, kuidas nende südame olukord on, mis on võtmed nende mineviku jaoks ja mis on see, mis aitab neid tulevikus. Isand, ma palun, et praeguse hetkega, praegu võetaks ära tunnetuse võti Eestimaa nõidadelt.
isand, võta praegu sellelt teemanilt ära, sellelt vaimselt valitsejalt, võta ära temalt see tõe monopol, see võti ja anna see tagasi kogudusele, oma rahvale, kes hakkaksid liikuma enneolematutes tunnustähtedes. isand, ma palun, pööra seda lauda, pööra seda mängu, pööra, et nüüdsest peale jääksid nõiad oma valeennustustega häbisse. isa, lõika ära nende tagant valetunnetuse vaim, et nad ei saaks enam prohveteeringuid, et nad ei saaks enam mitte midagi teemonlikust vaimumaailmast, mitte mingisugust infot, et nad ei saaks enam infot pereteemonite käest, et hämmastada inimesi sellega, mis on nende suguvõsas juhtunud, mis on lihtsalt teemonite teave ja teemonite info. isand, las nad jääda kõik häbisse. isand, kukkugu see kõik kokku ja Jumal, ma palun, sea oma kogudust taas mäe otsa nagu linn, mis ei saa jääda varjule, nagu küünal, mis ei jää vaka alla. Et kogudus hakkab taas särama ja maarahvas, Eestimaa rahvas võiks pöörata oma pilgud taas koguduse poole ja võiks näha, kus kohas on õige valgus ja et see on päriselt ka valgus, mitte lihtsalt religioosne hukkamõist, süüdistused ja lihtsalt elutu sõna, elutu käsk piiblist, vaid tõesti on nii, nagu 1. Korintuse kiri 14. peatükk ütleb, et kui nad kogudusse tulevad, siis tuleks ilmsiks nende südamemõtted ja nad tunnistaksid, et elav Jumal on tõesti teiega. isand, ma palun praegu, muuda nüüd seda mängu. Siiamaani on saatan võitnud, iga päev, igas linnas on ta lihtsalt kogunud neid võidupunkte, kui rahvas on läinud nende nõidade juurde ja kogudus on alati saanud nagu lüüa selles mängus. Aga isand, pööra nüüd teisel poolajal, pööra seda olukorda. Anna, issand, nüüd võiduvõti teisel poolajal koguduse kätte, et üle kogu maa terve usklikkond võiks tõusta väes ja vaimus ja hakata tooma ilmsiks seda Kristuse valgust, mis toimib ainult läbi vaimu ilmutuse. isand, ma õnnistan Eestimaa kogudust ja ma palun praegu, et see stardipauk käiks vaimus ära ja algaks üks sõna otses mõttes rõõmus võidujooks, et saada kätte kõik vaimuannid kõigis paigus, kõigi koguduste, kõigi usklike jaoks Jeesuse Kristuse nimel. Jeesuse Kristuse nimel. isa, ma tänan sind, et see lõplik võitja, see saab välja kuulutatud, finiš ei ole veel käes ja issand, sina ei lase mitte iial saatanal võita, sa ei lase iial nõid Iisabelil võita, vaid sina tõstad lipu ja langetad selle ja kuulutad koguduse võitjaks. Sest kogudus lõpetab selle võidujooksu, ta lõpetab selle aus ja väes ja täis ilmutuse valgust Jeesuse Kristuse nimel. Jeesuse Kristuse nimel alaku see võidujooks nüüd ja praegu kõigi vaimuandide taastamise nimel Eestimaa kogudusse. Jeesuse nimel. Aamen.